Ubudlelwane bami noShona mengibhekile, hayi siyakude futhi ayikho into ezosimisa, ayikho into ezoma endleleni yethu. Ungathandi uyozathanda. Ukuthi akangifuni okwakhe vele mina umuntu engimzele nawo. Uyavuma akavumi kodwa mina ngizobe ngihlela ngiyindawo. Asithi ngiyaqhiyasa ukuthi kunale ntombazane ngiyaqhubeka ngizomthelela la. Jonga sesayixolela uba Tuesdays at 8 o'clock kuMzansi Magic sizoba nomsindo kumnakwethu, kodwa leya izolo episode hayibi lusizi bethunani. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. So kulo season 4 episode 10 besidibana noMr Shoba. uMr Shoba sisangoma uthi uchate kunye noMamsane. Mamsane ke uyi-traffic cop e-KZN, una 31 years. Banabantwana babini noMamsane. Badibana ngo-2010 during the World Cup, so banento epha ko-14 years bekunye. And then ke ngoku uMr Shoba ufuna uthatha unkosikazi wesibini onguMacele. Hey, uMacele siye samboniswa ke, uMacele ndambona uba usile uyadelela uneshori ngoba uye wathi yena uyathandana noMr Shoba kwaye akukho nto nokwenza nto ngaloo leyo and basaya phambili. 5 years ke phofu kunye nalo Macele, 2 kids kunye noMacele. uMamsane ke shem uyawasuka all the way from KZN nefriend yakhe baya eJoburg kulento yomyeni wakhe, baphosisile kuye bathi uyagula uMr Shoba lo, so beyele lonto le eJoburg. Then ke ngoku wafika ke utata uMsamseleku ehamba noMr Shoba, ndabomba wethukile, wabe echaza ke indaba oba ufuna uza nomuntu wesibini. Wabuza uMamsane bayibo umuntu wesibini uthetha utata uMsamseleku ngoba nguyongena naye. Uthi hayi unkosikazi jonga ebethuke nyani, wakhala inyembezi watsho ephuma enomsindo washiya iset. Xa kufikwa phandle wacengwa kodwa kangaphinda abuyele, kwathethwa naye phandle. Hey, wabebonakala ba akaphathekanga kakuhle tu. Uyithele nyanzelwa ngoku noba kuba sebeshuta and beyibona uba le episode izaba juicy, sebemnyanzela uba kushute kude, but otherwise yena ebese engenaxesha layo yonke lento because uthi kaloku kumyeni wakhe ba how can undibhanye uthi uyagula ndishiye yonke into eKZN. Inoba uthathe ne-leave emsebenzini guys, inoba uyacinga uba hey bazawuthini abantu emsebenzini, colleagues endleleni abantu bazawuthini xa ndibanika amatikiti bathi oh shem ngulo wekhala kumnakwethu. Akusekho namntu uzoba nestress onika utikiti nguye ngoba kaloku ungulo wekhala kumnakwethu. Babuza kutata uMsamseleku, tata uMsamseleku, what qualifies a man to take isithembu? Wachaza kutata uMsamseleku wabe esithi ke nakuMamsane ba umyeni lo wam akanazo zonke ezo zinto, akandiniki zonke ezo zinto, kwa ixesha lam akanalo, efonini akafumaneki, wasoloko ukhala ngenetwork. Yabona utata uMsamseleku naye ngoku womelwe ngumqa. Hey, kwacengwa kodwa bake makangene ngaphakathi azode aphinde adibane noMacele lo ngoba uMacele selapha. Angena ke ngaphakathi wafika uMacele wachaza ke utata uMsamseleku kuba nanku ke umnakwenu. Wabuza ke uMamsane kuMacele ke lo ba Macele uzele uthando okanye inhlonipho. Woman to woman. Wathi uMacele yena uzele zombini because umuntu xa ekuthanda uza kuhlonipha. Yo, hayi sana wanomsindo uMamsane ngoba kaloku utata lo ufila like ba akamthandi, so noba yilonto leyo ke engamhloniphi, then yena lona uyathandwa uyahlonitshwa, hence ufuna ungena emtshatweni. Waphakama phina nomsindo, bambamba ke bezama umcenga, wabengafuni nokuva kwalaa ndawo bebefilima kuyo laa room. Uthi laa room caba iroom asebenzela kuyo okanye wayesebenzela kuyo khangamse endlini kuba kukho le ntombazana, meaning inoba uyahlalisana lo mfana. And utshilo ke umfana ba kaloku kukhona isikhala okanye igap ekhoyo phaa kuye ngoba lo uphangele KZN yena useJoburg, so uyamdinga umntu. Khange bebesangena nongena ke kwinto yoba uMacele lo unabantwana ababini kunye noShoba lo ngoba bayabona uba sana kubi. Kuvele kwathethwa nje ba umbuzile ba baqale nini uthandana, wachaza ba 2020 2021, so kha besafika kwinto yoba banabantwana ngoba bebona ba akusalungi. Anyways, khanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngomnakwethu bethi nala madoda akumnakwethu. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.